Tipra Motha thansa hinai rok hai a pela phai bu phaio. Hingke iko surke rok bo sopai kalam thamai kha rang bo 80,000 kalang kha. A kaisa phaiwi ontoto 10, 12, 13, 14 jona rok porima. Ang kasam sunu jati sisi. Hingke ano bo phaina phaimasa puisa puisa thasa tha riwi eben sobre usa rikha. Usa bo rikha. Eben khiklai tongkha. Mokhai tamni bagwi bwtwi khe koita sili rok nangkha? Mokhai duita sili nangkha. Da bai da tan? Da bai da tan kha andro guri ang saksi sumaliya latha bai bo bukha. Tamni bagwi nono khe bukha? Ano khai silo tamni bagwi abdi kena ako ungwi bukha ta. Ang cherai se ugo pati khai ungkai. Hingke phai urmo urum rok khai ang phai nya phai nukhai je busu. Tamo hini phai nya phai mase. Hingke amo da Motha thansa wngnani Motha thansa rok hingnai rok pati hila amo da. Nogo phai phai kaisa ni para o attack khai wngwi da. Amtwi khe thansa da amtwi khe party khlai. Nogo phai phai attack khaiyo, rang rok talango. Iko usangno auto phal horoi a cherai. Amo saima khna. Ani cherai ni bagwi bunani agri no on nangwi tongkhai chwng bo mana rok khaikha hwnkhe on patugwi abri no bisingo habwi agri chor mar khaiye be chukhe phiyoknai phiyokha. Phita lathi nai rikha, bunai bukha. Nini wngkha sobar set rok khitar baikha. Hwnkhe chwngbo bwsano ba manama khaini bwle, hwnkhe aboni chor mar khai bui kwlak kha, rang rok kwlak kha. A somoi borok bo para, borok bo. Nwng para ni mung sir? Gogomoni. Sir, nwng para ni mung khai? Gogomoni. Gogomoni para hwnwi. Gogomoni para. Sadi, sadi para ni sir. Chini para ni mung khai Gogomoni para.